Siku mwenga nakwenda hajani mimi na wife na usiku. Rofika hari aho wife achisagala na chanziye na minchi sagala na lumenzangu. Lakini ore kafukure na kurefu nonana. Usagala hari aho muda si muda kuchimbolera goma kuko. Malo richicha richin sagalira. Sagalira hamo magoni mapajani. Nichuka mino nchiri skuma. Unaniwa udzihuma. Wife na yati achiza. Uzo wife ni mtaratibu sana. Achino zaga nondo motombo gonkalo natengezo chinda hajani. Nichimuza nchimamba simumanya yuyo mino na monarero ha simumanya yuyo. Wife every chira hari aho. Achitwa shuhulize na mingi ni chiu ya kihini nchikelesi. Bena pata mazo manji sana. Lakini kiricho ni henda ni waze ni kukala. Mbona si kukala na vimala vinoka vikala. Ela siku kala sina haja na motu zaka gondoga na kala. Mbona uchivimala siku nyingi ni kavikala vino. Mbona kavikala. Nichiaza tangiona bahabe pengine sizire na ye waifu. Ela vivyo vivyo kavinge kalire. Mana siku kala na vimala vikale kavikala.